que c'est le corps tout entier en l'occurrence, mais non, c'est une idée effectivement que j'ai eue, et bon, j'ai eu le bonheur qu'Alain et Lucien voilà, partagent avec moi pour écrire effectivement ce livre à trois qui est sorti l'année dernière et qui était pour nous une manière de témoigner d'un passé, mais aussi d'un présent qui est toujours vivace en nous, et je l'espère pour un certain nombre de gens dans cette salle et à l'extérieur, voilà, pas plus. Hein. Et c'est effectivement un titre clin d'œil, hein, Papy Beat Generation, parce que il fait écho à un bouquin qui est sorti quelques années auparavant, qui est paru aux éditions La Main Courante de Pierre Courteau, et qui s'appelait Baby Beat Generation, avec de plus jeunes écrivains qui avaient souhaité eux aussi montrer que l'exemple, si on peut employer ce terme, des anciens avait trouvé des héritiers. Voilà. Il y a Courteau qui vient de disparaître, je pense que vous le savez. Ouais. Malheureusement. Un magnifique travail de ce qui Qui c'est qui commence alors? Moi je peux commencer. C'est toi? Je vais commencer par vous lire un texte que j'ai dédié à Jack Kerouac. Donc je vais vous lire ce que disait Jack Kerouac à propos de la Beat Generation. Malheur. Malheur à ceux qui pensent que Beat Generation signifie crime, délinquance, immoralité, amoralité. Malheur à ceux qui l'attaquent simplement parce qu'ils ne comprennent pas l'histoire et les aspirations des âmes humaines. Malheur à ceux qui ne comprennent pas que l'Amérique devra, est en train de changer, je dis pour le meilleur. Malheur à ceux qui croient à la bombe atomique, qui croient à la haine envers les pères et mères, qui nient le plus important des 10 commandements. Malheur à ceux qui ne croient pas à l'incroyable douceur de l'amour charnel. Malheur à ceux qui sont les porte-étendards de la mort. Malheur à ceux qui croient au conflit et à l'horreur et à la violence, et qui remplissent nos livres et nos écrans et nos salons de cette merde. Malheur en fait à ceux qui font des films atroces sur la Beat Generation, où d'innocentes ménagères sont violées par des beatniks. Malheur à ceux qui sont les véritables et sinistres pécheurs que Dieu trouve encore à pardonner. Malheur à ceux qui crachent sur la Beat Generation. Le vent le leur renverra. Jack Kerouac. Le flux des mots dévale, déboule, cascade, furieusement exalté, sans retenue. L'esprit swing et souffle dans l'espace encombré, pollué par les millions de pensées mornes et poisseuses. Balance sa prose dans l'air flappy, tel un saxe, son chorus idoine dans les cœurs anéantis par les peines et contrariétés de la vie. Le leitmotiv patraque surmonte ses déconvenues et fait péter les bribes de mouilles exaspérantes. Le phrasé débride avec la même fougue que les notes sur le clavier de Monk ou dans le cornet de l'oiseau Parker. Parfois, il fait une pause, se coule dans la tourpeur bluesy, s'envoie quelques boulets d'un jaja plus câlin, aux nuances éthérées et feelings féeriques. La daube des sentiments volute alors dans l'air et s'éparpille en escarbilles de mots et d'arcanes réfractaires. Puis, le jeu se joue de la lumière et laisse sourdre son jus sur la portée poignante des amours débraillés. Mêmes émotions, angoisse, compassion, partage dans la profonde détresse des hommes. Nashua, Lowell, Pawtucket. La voix crispée grêlée de tourments et d'embûches, les nuits troubles et sinistres, les ricanements des spectres, les frôlements perfides et pétrifiants des créatures de l'ombre, et le long, terrible, inexorable calvaire d'un petit être aux bravoures et bontés exemplaires. Vision et mort de Gérard, l'enfant martyr, avec son visage pur et tranquille, son air mélancolique, et le petit linceul doux et pitoyable de ses cheveux qui retombaient sur son front. Le frère aîné, kidnappé par les anges. Pauvre Tilou, son corps enfoui à jamais dans la tristesse froide et torturée de Lowell. Et puis Pa, et puis Ma, et Tinine, leur cœur salement noué, prostrés devant la terre ouverte, craquelés, poussière mortuaire épandue sur leurs larmes profondément catholiques, en ce si triste jour de juillet 1926.
lourd fardeau solidement amarré aux chichois de l'enfance, secouer le joug de l'affliction et de la culpabilité, échapper aux curés, aux nonces apocalyptiques, leurs attitudes austères et leur bourrage de mou, enfoncer son crâne meurtri et mortifié dans le brasier éblouissant de la fiction, cultiver quelques riffs littéraires et bâtir l'œuvre qui fera galvaniser les foules au rythme de sa prosodie bop spontanée. Encore à tout berzingue, se peinter d'horizons et de contrées loufdingues, brûler le dur, traverser l'océan, se baffrer de sensations et de visions, puis regagner le Havre, poser son sac à terre, dans le coinceau familial, ou se refaire une santé, se requinquer la fiole pour faire diluer le poison, faire saillir, jaillir, l'émotion pure, à chaque nouveau jet de doigts sur le clavier à corps. Le rêve toujours, bien à Merloc, rivé au basque, résistant aux agressions de l'asphalte, des fascinations troublantes, des bitures impudentes, des shrapnels de shit et d'enfête, des revers de chamaille, avec la sueur des rues et la crasse des clandés, se fondre dans le moulingue, nippé de neuf, rasé de frais, empaqueté dans la défroque ad hoc pour épouser la blonde et lui faire une nichée de gentils chiards, futurs bons citoyens de la grande Amérique. Déboussolé entre le miel du ciel et le fiel de la terre, désemparé entre amour et péché, tiraillé entre l'ombre radine et la lumière radieuse, entre un petit bonheur branque et la fougueuse passion qui fulgure et foudroie, entre Mémère et Haleine, entre Maggi et Tristessa, entre Caroline et Nil, toujours le cœur entre deux fièvres, sentiments et ferveurs qui font flipper l'ego et brouiller les pensées. Toujours plus lourd et déplumé, l'oiseau loser galère à s'envoler. Il en bave, claudique sur le tarmac, souffle, grinche, s'énerve, glaviote, pleure, sue sang et cognac pour décoller son gros cul de canuc déjanté. Et les cris après ça, le fluide flux enjoué des mots, l'incandescente libération inhalée à toute pompe, le fécond négoce entre l'infalsifiable beauté du monde, l'invulnérable écho des visions, passées, présentes ou à venir, toujours aussi puissant, pénétrant, époustouflant, subjugant, à nul autre semblable, l'impro magnifique, tel un shoot de lumière exalte et transporte loin, toujours plus loin, hors le champ de torpeur et de macération des ternes sphères littéraires. Je vais laisser la parole à Jean.